Hi guys, tua hi Kanchi le anaopa na. Naopa na sem lhon cake chu kei jong eipeh lhon hitai kan ne de. Hi guys, tua hi Hoinu Basnet. Aman cake asem ji hin, ipi ana bol am, ana ve u hite o. Ka ai kang lut de tai, wai vo kong ai. Koi, koi um va ham. Wow! Uf, pa thet jeng ta na hi. Kanchi te, nang birthday ham boy? Anu, tuni birthday nei ta la, Kancha. Ai, akung ayo. Ipi pi ga ve thei na koi a. Cake. Hin hung ta boy, nang ta ka. Nangni na sem ham? Nanao to na sem ham? Ahoi ta ve. Ka lui te la chang ka lui te. Ahoi ta ve. Ipi na sem ham, na them non ta ve na. Se cake ham. Si yo na. Very nice. Henu. Thiam lon val jing ina. Kena sung ka hong kit ngin. Khat vei ga ve lhang he. A cake. Hilanga jong um ham? Hoilai jong. Oh. Nga. Oh. Cake kisem na ho hui ho na so ho na. Oh. Lolhing se na kikoi jin ahi. Good. Sem chai sa vang umlou ta chu na. Machine chi tai. As. Achate nin chi sem lhon hi. Athem lhon le jing ni. Anu sanga hung them lhon di hin. Kipapi um e. Nang birthday vang chu ka thanom ta. Chu kitiang ka chanu vang birthday hung um mai thei hin, chuteng le. Hichi. I khat val lou ham? Hichi eini asah lhon di tan hi. Pai kan ne diu hi. Chi ka boy pa ai hoi a na. In short chu ya vang full a um tin. Adang ho, ai ta a phei langa ka la ho hi na. Hoi ji lou chu. Iti dan ha? Chi ve ta. Chu a side na chi um ji as. Oh, hichi pen chu. Chi hi, iti dan hi do. Ham ti a le na thil koi ko na. Ga veu te na.